Kokti salo Ambasani PRTI Conference Hall nogo khlaijakha BJP Dhalai Hangkorni Executive Committee meeting. Koksa panda chengnani swkang bodolni bana tisaka BJP Dhalai Hangkorni achukphang MLA Porimol Debbarma. Manjakha Dhalai Hangkorni BJP Prabhari MP Rebati Tripura no khobwi Hangkorni Dalbidal Morcha Committee ni ojamarok. Hasteni alka hangkorni logi logi kokti salo Ambasani PRTI Conference Hall nogo khlaijakha BJP Dhalai Hangkorni Executive Committee meeting. Koksa panda chengnani swkang bodolni bana tisaka BJP Dhalai Hangkorni achukphang MLA Porimol Debbarma. Manjakha Dhalai Hangkorni BJP Prabhari MP Rebati Tripura no khobwi Hangkorni Dalbidal Morcha Committee ni ojamarok. Bwskangni salo tamo tamo samung khlaijaknai, abono twiwi koksa pandao uansukmung naharjaknai hwnwi sakha Dhalai Hangkorni BJP Prabhari MP Rebati Tripura. Abo chini niyomo chwng khaio, 3 mas antar antar. To kaje o 3 mas simi, 3 mas pore chwng tamo khainai, pura Dhalai jela, amo Dhalai jela bhittik jehetu, jelani songothon no bahai khe teibo kwrak khaima. Ebong songothon ni jeta chini bisingo kisa kunu kunu jaga jwngjal tongkha khe abono bo chwng bahai khe chwng somadhan khaima. Aborok chwng nainai ebong bibhinno kendriyo ebong rajyo prokolpo aborok bahai khlai chwng jonogon manwi manmaya, hwnkhe tei mankha maya aborok bo chwng nainai. To kaje ek to party ni songothon ni bagwi, onrodike sadharon public ni bagwi chwng karjokari. Koksa pandao BJP Dhalai Hangkorni achukphang MLA Porimol Debbarma tei Dhalai Hangkorni BJP Prabhari MP Rebati Tripura no karwibo manjakha Surma achukthaini kwtal MLA Swapna Das Pal. Ambasani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang.